Talo fal nei fo i tu la le strofi lona lua sutolu o Iulai, ai o le whaapoponga tala lau le tio Polynesia. O le maeu le tali malo mai e le mamalu o tangata Samoa ma le malo o New Zealand au mawai le motu i saute o New Zealand. Lea na mōli mawina e le fiongan pāle mia la au le mali tōpula ta i vaumulan au malanga tul vai asanei. O vaenga i o le ansia singa e au fia i malfia feilo i ato ta i tai o le malo i whanau whai ngā ruenga whaavai taimi. Alo tato o tunu o ngā rulue i nā vaenga o le motu pito i lalo o New Zealand. O le isi tu na mai tawina i le ansia singa atu i Samoa o le whaola ola i pea o le tato ngā ngana o anga i whanua matu a Samoa o le ofa o ngā i so i fuanga o sa uma ma mea whai a inga Samoa i vaenga mamau o New Zealand. Na langona fo ile amana ia aloa ia i saunoanga le taitai o le malo ai o lona mita i whamanuianga ua ausia e o tātou tangata po ofea lava e iai e teu fatu pea Samoa i fatu mamafo fau. O le tātou matawhaioi o le tuuli mātu lea i au ngā tūpulanga o le lumanai. O le porkalame lea i Blenheim i le motu i saute o New Zealand o le atau la i tonu lava i le au whai ngā ruenga whaavai mia Samoa. O tangata e ana ngā luenga po employers ma tai o nuu o iai e watu sao i lava le tala i a Samoa. Ai o le mawai fo i o le awa noa o tai o Samoa i whilo iai ma tai o whale whai ngā luenga ma mai moa i whaatoanga ma le lato fo i whale su e o meta o whaatoanga. I vaenga uma ia o le malanga ta amilo a le fiongal pāle mia lea nā Wheai, Hawke's Bay, Wellington ma whaigwane ai i Blenheim. Inisi o tala, o tau whaai ui ui fo i le masina le nei o Iulai. Aina moli mawina le whaai titia o sapalai le maketi i le masina wa mawai atu o Iuni i le sefulu ono pasene. E tusa ai ma wha maunga le ofiso whai numero wha maumau, wha tusa i le masina o mei lumatu. O le whaai titia o sapalai o tau ma wha mau le maketi, talu le la iti o ulu maukeni o talo ma whaai. Wha tusa i le masina o Iuni o lua olua lima, sa whaititia fo i le tusa o le tolu se fululua pasene. O mai ta wina i le siti o le tau o nā oloa, whaatusa i le masina i luma atu. Ma wha wina i le siti o le tau o loa tau whaatoanga, ai o ulu, paule nā o le oloa lea na wha wina le pa o la tau whaatusa, isi o loa i le maketi, lea na o atulawa i le 5% le siti o la tau. O ta amu le masina le o Iuni e ui o le tele o ta amu sa whaatau le maketi, aina si itai fo'i mau lātou tau tusa o le whata la iwa 5 el kilokalama. A tusa ia Iuni o lua olua 5 na tele atu ta amu le na mau le maketi ma pa ui fo'i o lātou tau. Ai mo le sfulua masina e o mai ia Iuni o lua olua ono. A tusa ile sfulua masina i lumatu o wha mawina lava le whaititia o ta amu maua. Ai pa ui fo'i o lātou tau le lua tolu pasene. O popo i le marketing siti le tele i le masina talua o Iuni, le fitu wafe fase lau fase fulu kilokalama. Ma wha mawina i le tele o popo maua amata mai le masina o me lua o lua ono. Peitai, na si itai fo i le tau i le tolu pasene po le TALA se fulu lua sene le kilokalama. Fa atusa ia Iuni lua o lua 5 na tele popo sa maua ma si ia tuai fo i maulato tau. Wala tali se lautau sanga talo na no fo ia whanua o ile vao le fioanga o le whanua li ima paia i savai. Ai o mai le asole nei, o le whaale tonu tele lava o na ainga o lo no fo o le uti o le suavai. O le taimi ua ola le paipa, o le asa ua na o le tulu ma la matia ai pea le soifua maloloina. O na ainga ele ngata o lo o iai tangata mātutua ai o whana wa onga ma le autola vau. O le vai aso neina o tātou silingi ai se vaenga o ainga o no fo i nā pitonu mata ua. O le whaale tonu o lātou no fuanga i le suavai talu, e le mawhai o nā e atu le vai i o lātou whale. Ai o le whaale tonu tele lava o le mamau o le whaatatianga o le o ngā paipa au tū, a le pulenga o le suavai po le malo. E na o le awala ta avale mautū lava le malo e so solo i le o ngā paipa lea le malo. O ainga tau mamau mai le o ngā paipa au tū o le malo, lea e o mai nei o lo ofsanga i pea ma le whaale tonu o le suavai maua. E si lia le se lau o fe paipa e whaata watu, e te taia ne ai se suavai. Ai o atu le ofe i le fale ai ua lea e atu fo i le suavai. Ma wha awa wai lava le polonga o ainga o lo no foia na vaenga o le awala. Mai le vavau e le va o le whangoa li i paia.
ua tofu ta maitane vai le tele o ainga, mai mea alofa malo mai fafo, ua fsosoani ainga nei, e teu iei swa vai, peita iwa mole mawina, e le umi fo i ona teu swa vai talu, e sao iei namu matu ufuai, o se afianga fo i mole soifua malo loina, na sao noa le tamao lea vai ai, e uia le o taimi uma, e mawai se vai mai paipale malo, ai o le whaafitai tele lava, o lo momoli atu i ainga e ana whanua o lo whaata tia nea ia lato ofe, o ainga o no foia ia vaenga o awala, ua mautu o lato maota, ua iai fale ta ele i to tonu o fale, ai o lo asu lava le apa i le tele o taimi, talu le whaale tonu o le suawa i maua, ua talu sangai na ai sa fina ngalo le malo o tula i mai nei, mo le wha o atu o ngā paipa au tu o le malo i lea vaenga o mana o mia i tele le suabai. Inisi o tala, tusa po o fea te sawai. Ai o le tā ua o le tangata, o le malo si anga le naolo au mai ai le anganga o le whaaso atu i le isi o uso a tangata. O le talitonunga le naolo sunga Kaluma Bess, o le taita i le UK Charity National Association for Children of Alcoholics, po le NACOAA, po le asosi ua whaapitoa mō whanau a mātua wa a fio langa i le ava malosi. O sui le asosi le nā lea no lato wa sia le Campus of Hope le mai aso le nei. Matala no ai i le lato fo inga aluenga whaatino. Wa afuai o na whaawau pia le mato lato tangata fsosoani ai. I whana wa afia so i fua ona o isi tangata. Mai o le alem fai foi o no lato whaangalo le ase singa ua whaia. I le lotoa o lo tau si ai whana wa Samoa. Le wa whaina so i fua ona o isi tangata. Mawhaafta iai fo e le pulengo le Campus of Hope le aba no whelo iai ma le sunga Callum, Josh, Jan, Mascot. Ma matu iai le whaamanuia mo le lato Chasing Yesterday Marathons lea nā fuai ono o mai i Samoa. Tala nā nei tu lama i lau li tio Polynesia manuia tau mango nea stofi.